Hola amigos, muy buenas tardes. El día de hoy vamos a aprender algunos verbos en el idioma maya iqchi y castellano hablante. Chansheril eshinlo chishfonilesh, salikutana kwan o qechish tolbal junjunkak eblich o latin. Saliatinobal iqchi ut kashlanatin. Bailar shahok. Shahok. Tortear shorok. Shorok. Comer, quaak, quaak. Reír, feek, feek. Caminar, behek, behek. Correr, anilak, anilak. Dormir, quark, quark. Chapear, kalek, kalek. Orar, tijok, tijok. Adorar, loqoning, loqoning.